Nadam se da ne tražim previše, ali te mogu zamolit samo da počistiš nakon sebe, nakon što pojedeš hranu koju ti ja donosim. Pa dobro budem bez nje. Dobro, ali kad? Šta kad više? Nećemo iz čega imat ni jest ni pit, jel? Znači jadan si, fakat si jadan. Dobro, ali šta ti uopće radiš cijele dane? Jel ti samo objavljuješ ili šta radiš? Ti si mi rekao da ću naći poslove i sada ništa. Isuse, kako si ti naivna? Ja to ne mogu vjerovati. Ma sam si kriv, no, dobro ljudi kažu. Tko sa djecom spava, ma ona je razmaženo derište. Ja čudim se da smo izdržali tjedan dana ovdje zajedno u stanu. Kad ćeš nazvati starca? Čekaj sad, još me sad tjeraš i doma. Pa, gle, ja ne mrem više ovak. Meni je dosta. Meni je stvarno dosta više. Znači ja ne vjerujem, ti si mene cijelo vrijeme iskoristio, htio si samo jednu stvar. Ne, nisam htio samo jednu stvar, ali očito je da si u toj jednoj stvari jedinoj dobra. Evo. Znači, mrzim te, uništio si mi život. Pa ja sam ti uništio život. Pa odi doma starcima pa njima plaći, nek oni peru za tobom. Sam ti ja kriv.